Burde de la čo si Sopa to práve. Intrebi žene peprao pepenja devla čo se to vas devla. Sako nesi problemi leprale kele devla mangato žena. Naistite mi. Aleluia, Iisus. Amen. Șaibe și întâlnire. Cine acanac șai leska dutele, te šuvaska do po internet, slavla gespale pendo, de na așel codul vorbile de vleske, fere andicadi cangeri, de te jasa te sicavaz via mare pralenge, amare penenge, soca mela mendarodel. Amen, aleluia. Aleluia. Cam asta este vorbinas, sosi vlasniku dispasa. Bare sa vodez, lebo bosa vorbinața asta, vitu sa lăscoteiani, vitu me, najbud žene, păi, penel najpeske bistošo, pakado, vai si spasime, vai naj spasime. Ades cam asta jaste di ca znamete penas. De odel so penel te cado. Ceaci mosi cado, hoi odel, ande peschi vorba penel, am 2 ani pe 24, te paceaila, preghelala, da merimos, am 2 ceaci mosi cado. Ades cam asta dokazinaz, hai te sicavas, hoi odel, ciho havela me, ande peschi vorba. Ai odel so penel, ame paceas peschi. Azi ades cam asta penas, ame paceas, che o Iesus și acest ingrelamen andoraio, andacado, n-acai ce lașe manușam, n-ahoi chiar dam lașe scutchi, de andacado ca paceala mando Iesus, che vov si o drom, o ceacimos hai o traio, hai hoi vov ce acest ingrelamen andoraio, che paceas andreles. Vov penel te paceailan, musai te diched o raiole de vlescu. Acanac bud žene, kada leske čeha čaren, hoj sar penela peske me pačavan do Jezus, fere hoj mesim beze halo manuš, mesim binošu manuš, hai tu penez jasan do rajo, hai me penaftu ke te pačajla al čačezan do Jezus, musai ta vesan do rajo. Hai te nadaras, hoj sal beze halo manuš, ke na yek pe kadiluma te penel, ke man nai beze, ke me čisim binošu. Hai odel ca do janel. Odel janel che situt bezer, de vov penel, me lavco do ciro bezer, hai šuvavles potrušul, šuvavles pe Jezusesko stato, pelesko telo, kodo ciro bezek so sastu. Hai merel kote potrušul ciro bezer. To znamena, tu salas jertime, erto sardastu, ciro del. Vov penel te paceaila, musai ta vezi iertime. Mai bud ci sau penel vezi hala? Che paceaila la andremande, univa ar sit fares di kes cadales che te hacharas, de avas di caso penel, odel, vai ceace si cado vai na. Che yek far te paceaila. Ai cam este di kes oraiole de vlesco, odel penel musai te di kes codorai. Fere sotrobus te paceas, dobus ta vezi andorugimo, ai to buz mare să te cheres per dal cirude. Uite dichelo de loi ceacesc ca mezle ai paceazes. Că bezehale sam. Saco yeg manuș. Pero oi codo bezec s-ar pendem. Sa zlinu pramen de tele. Ai șudino sa spătrușul ca na mulas o Iesus. Codo bezec gela zlesa pe codo trușul. Ai mulas andratu odel o Iesus. Te janes cado. Oi tu sal mai bud. Ci sa la liumaco. E tu sale de vlesco. Avem di caso penelo del. O mai lavno so camarte si cavel, o pervo să si. Sarsaco yek geno janel. Ando Adam hasardam amaro forano trai. So dasa meu del, o večno trajo, ando Adam hasarazes. Kada siguen dôležito, sako jek manušte žanel. Că amenge udel și nadas te trainas la vechi. Amenge udel și nadas te nameras. Hai o Adam, kerdas cu do bezer, o hasardam o traio pașadel.
Azer sama zavitra din andarajsko zahrada, a gdje sam di ljumasa. Či sam ando tanle devlesko. A do del penel, hasardano trajo ando Adam, del meka ma palpale te avez ande muri barca i šudem tu te trajis. O del penel meka ma te avez palpale. De sara kanak kodo trajo arakasa, aj sarjana sa. Hoj sam spasive, aj sutro buna ste kirat. O del penel, bishavav mureshavez, e Ježišos pipuf, aj vov musaj te merel andratament de potrušul. Savo pačala andrelez, oj vova vilas pecadipu, vov mulaz andralez, musaj te trai palpal. Aj avenco dikazan di Biblia penelodel. Prva Korintianom 15, 21, 22. Ca se Biblia putere navri. Prva Korintianom dešu panj, aj veršom bištajek, bištajduje. Prva Korintianom 15, 21, 22. Šunenkate so penelodel. Lebo pretože skrze človeka smrť, skrze človeka i z mŕtvych stane mŕtvych. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, zrovna tak v Kristovi všetci budú oživení. Dik presne kate oddelka do penelmange so akanak pendem. So mulam, so hasardama marotrajo ando Adam, ando Ježiš Kristus lezle spalpale kodo trajo. Haj, šuninke sú si veľmi dôležité. Oj tu kodo trajo šales, ande je sekunda, ande je momento palpale. Ferete vyznajíc, čemu je sa, hajme pačav devla. Me pačav tu Kristo, oj tu avilal pekadilum, a te meres palama. Te les muro bezech pe kodo trušul, haj te meres andrama. Haj les ko sun to rad, ko selman tele, more bezechestar, more binostar. Odel kado peno romale, na ame penas kado ke, hoj pačasan dudel, hoj vov penelam de peski vorba, musaj ta vez zachranime. Musaj te trajis. Te pačasa. Takže amaro pačamo ingrelo menandorajo. Efeskim 1.7. O Ježiš penel odel, lesko suntorat, amaro bezek kosel pramen de tele. A jak anak Efeskim 2.4.9 penel odel, milosťou ste spasení. Nie zo skutkov, aby sa niekto chválil. Aj kate jasi penela mengej vorbale devleski, anda kodo saliertime, kaj udelka sola šoj. Na anda kodo čelašo manuš sal, etušaj penez digme čelašo manuš sin. Šoha kanikatske kančiči kerav, le čororen dav, le trobuj vare kaj šuti. Anda kado čave sa spasime, anda kado či biristave zahranime. Te navizna isa čemu jesa, ojo Ježiš, si čoraj, čodel, haj vo peskera tesa, lel, aj kosol čo bezech, čo bino pratu tetele. Efeskim 1.7, a vendika so penelka teodel. Efeskim 1.7. Efeskim 1.7. V ktorom máme vykúpenie, to znamená do Ježiša. Skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. Anda kadopajle devlestej, kadiki bud mila, kamimo. Anda kadopenel, hajat musaj ta vezertime. Musaj te ertojtu dodel, aj musaj ta vezandorajo. Te pačasa. Odol čiho havelan de peski vorba. Ke bud manuš bud, žene penen, sar mešaja vas, zachrani meka na meka so nasul manuš si. De odel penel, me avilem pekali puvnanda sasteste, me avilem pekali puvanda nasvale. Ke odel din kelas bud žene peren ando hasarimo andi jak, ando tunjariko, penel me musaj vare so te kera. Ke me kerdem kadale manučes, aj meka mavka do manuža geste traji,
dostajte penela hai, me pacha, me kamaf. Ai pe ciro pachamos penelo del, Dishavav mureshavestele pipuf, te merelanda čobeze. A это кадосо гиндам, penelo del, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. A vykúpení ste skrze jeho krv. Les korat, kosel pramen de satele amarobeze.